Ja võib-olla alustuseks lihtsalt põgusalt selline faktide rida, et Eesti suuruses riigis siis iga aasta umbes 5000 insuldi haiget. Ja mis võib-olla meie jaoks on kõige suurem murekoht ja probleem, on siis see, et Eestis tööealistel isikutel on insulti märgatavalt rohkem kui siis teistes võib-olla võrdlus näiteks Euroopa riikides. Ja me teame, et insult ei ole alati koheselt surmav haigus, aga ta on kindlasti põhiline rasket invaliidsust põhjustav haigus, mis omakorda siis on selline koormis ühiskonnale. Ja nagu te ka edaspidi siin täna kuulda saate, insult on loomulikult rahvaseas tuntud kui eakate haigus, aga ei tohi unustada hetkekski, et see võib tekkida ka noortel ja isegi lastel ja imikutel ja kõigist nendest teemadest tuleb täna ka edaspidi juttu. Ja Tartu Ülikooli kliinikumis siis, kus ka mina neuroloogina töötan, lihtsalt ülevaate mõttes me umbes 600 insuldi haiget igal aastal ravime. Ja kui rääkida nüüd insuldiravist laiemalt, siis me võime tinglikult jagada sellise akuutse ravi ja sekundaarse preventsiooni. Ja akuutse ravi põhiosad, mis me tänapäeval siis teha saame, on siis lõhustada tromb, mis siis seemilise insuldi korral siis summistab ajuarteri. Ja teine võimalus on siis see tromb sealt ajuarterist eemaldada. Sekundaarne preventsioon ei ole mitte vähem tähtis osa, sellest räägib siis doktor Jaanika Kõrv teises meie sessiooni pooles. Kui nüüd rääkida nii-öelda ajaloost ja sellest, et insuldi raviga on kiire, siis see on olnud tegelikult põhiline muutus, mis siis circa 15 aastat tagasi tuli, et kui enne seda oli insult selline natukene nagu paratamatus ja kunagi erakorralises mõttes ei olnud insuldi haigega kuhugi kiiret, et temaga võis tegeleda täpselt nii, nagu arst siis jõudis, siis tänapäeval on nii, et me loeme minuteid ja kohati sekundeid ja peame siis ikkagi kogu aeg arvestama sellega, kas me tegutseme piisavalt kiiresti või mitte. Ja siin on siis üks graafik nüüd, mis sisuliselt näitab seda, et on tõestatud, et vähemasti 6 tunni jooksul pärast ajuarteri sulgumist on üldse meil mõtet midagi ette võtta, et seda patsienti päästa. Aga selle graafiku peal kõige olulisem on see, et seal üleval on need šanside suhted siis paraneda, ehk šans paraneda varasema ravikorral on oluliselt suurem kui siis, kui me teeme seda ravi hiljem. Tänapäeval me võime alates siis 2008. aastast on lubatud teha trombolüüsi kuni 4,5 tunni jooksul alates sümptomite tekkimisest ja see ei tähenda kunagi seda, et kui haige tuleb haiglasse poole tunniga, et siis meil on veel 4 tundi aega, vaid me üritame aidata kõiki nii kiiresti, kui me oskame ja see ei tohiks sõltuda sellest, et kui ruttu see patsient meieni jõuab. Ja esimene trombolüüs siis Eestis tehtigi ülikooli kliinikumis aastal 2003. See oli sama aasta, kui tegelikult Euroopas siis tuli ametlikult see alteplaas nagu kasutusele. Et anda selline väike ülevaade, et kuidas üldse üks insuldi trombolüüs ravi käib, siis sellises skemaatiliselt, eks kõik hakkab ju sellest, et inimene haigestub, tekivad mingid sümptomid ja ta kutsub kiirabi või kutsuvad seda lähedased. Patsient jõuab meile haiglasse erakorralise meditsiini osakonda, kus me siis ta läbi vaatame. Esimesel võimalusel võtame vereanalüüsid, võtame anamneesi, tutvume tema ravimitega ja teeme kindlasti kompuutertomograafilise uuringu. Ja tänapäeval me oleme jõudnud nii kaugele, et juba seal kompuuteruuringu laua peal sageli on kõik need eelnevad asjad juba tehtud ja me saame raviga alustada, kui me oleme selle otsuse teinud, et sellele patsiendile see ravi ei ole vastu näidustatud. Ja selleks, et hinnata, et kuidas see meie tegevuse kvaliteet on, me mõõdame igapäevaselt selliseid aegu, mis on näiteks aeg haigestumisest kuni haiglasse saabumiseni. Vabandus, siin on natuke peitu läinud aeg haiglas kuni kompuuteruuringuni ja aeg haiglas kuni selleni, et me saame ravi teha. Ja kuna me suuremad haiglad Eestis, siis, kes trombolüüsi teevad, kannavad oma andmed ka rahvusvahelisse registrisse, siis meil on võimalus teatud näitajate osas ennast võrrelda nii Eesti teiste keskustega kui siis ka tegelikult maailma praktikaga.
ja selles registris on juba mitusada tuhat patsienti, mis tähendab, et see võrdlusgrupp maailmast on tohutu suur ja see annab nagu endale tuge, et kas me oleme õigel teel ja kas me teeme asju nii hästi, kui mujal seda tehakse. Ja mina saan rohkem siis rääkida ikkagi Tartu vaatenurgast ja see register võimaldab meil siis teha selliseid väljavõtteid, kus me näiteks hindame, et kaua meil aega läheb selleks, et me jõuaksime keskmiselt haiglas kompuuteruuringuni ja me jõuaksime ravini. Ja ma arvan, et me oleme väga uhked selle üle, et tegelikult kliinikumis me suudame ravida 73% haigetest poole tunni jooksul. Ja keskmine aeg siis ravi alustamiseks on 23 minutit ja tuletades meelde siis seda eelmist slaidi, see tähendab, et haige on kohale jõudnud, ta on läbi vaadatud, talt on võetud anamnees, talt on võetud vereanalüüsid, tal on tehtud kompuuteruuring ja see kompuuteruuring on ka vastatud. Ja omakorda on siis lahustatud ravim ja seda ravimit on alustatud siis selle manustamisega. Nii et tegelikult see ahel nõuab sellist perfektset koostööd väga erinevate spetsialistide vahel, nii kiirabi, kes meile loodetavasti ette helistab, et me oleme valmis, emopersonal, radioloogid, kompuutritehnikud, õed, et kõik on siin jadas väga olulised ja nii kui üks siit ära langeb, siis see jada enam hästi ei tööta. Ja näha on siin võrdluses maailmaga, meil midagi häbeneda ei ole, et keskmine aeg maailmas kindlasti on pikem, ja need ajad tõesti on lühikesed. Ja võib-olla näidata siis seda, et kui vaevaline on ühe uue ravimeetodi sissetoomine või see sama teema, et vanasti ei olnud selle insuldi aegega kuhugi kiiret ja kui tuli see trombolüs ravi, siis me pidime järsku hakkama kõigile, kaasarvatud ise endale selgeks tegema, et nüüd tulebki joosta. Et enne ei olnud kuhugi vaja joosta, aga nüüd on vaja. Ja nagu siit näha, et kliinikumis see patsientide arv on aasta-aastalt suurenenud ja see kõik näitabki seda, et me oleme läinud järjest efektiivsemaks. Ja see esimene pool graafikust näitab siis tõesti seda raskust, et kui me mõtleme, et see on tegelikult tunniajane raviminfusioon, mis ei ole ju mingi väga keeruline protseduur, siis selle juurutamine ikkagi võttis oma 5-6 aastat, et see asi tõeliselt nagu tööle läheks. Ja selle ettekande jaoks ma palusin ka kolleegidelt siis põhilistest kesk- ja regionaalhaiglatest oma andmeid värskeid eelmise aasta kohta, et kui palju siis me insulte ravime ja kui palju neist me suudame trombolüüsida. Ma pean kohe mainima, et kahjuks mul ei õnnestunud saada Lääne-Tallinna keskhaiglast lühikese etteteatamisega neid värskeid andmeid ja nende andmed on siis aasta varasemast ajast. Ja hallid tulbad siis näitavad palju mõni haigla siis insulti ravib ja need oranžid tulbad siis seda, et milline osa neist siis trombolüüsitakse. Ja tegelikult on need protsendid Eestis ikkagi väga head. Et selline üldpilt on väga hea, see ei tähenda, et siit ei saaks minna paremaks. Tõesti ülikooli kliinikumis me oleme jõudnud juba 37% inimes tegelikult mul ei ole siin tuua teile kahjuks publitseeritud andmeid, aga me teame suheldes oma kolleegidega, et see on maailma üks esimesi numbreid tegelikult, mis üks keskus suudab nagu trombolüüsida, mis ei tähenda, et siit ei saaks minna edasi ja tegelikult Eesti üldine keskmine trombolüüsitu haigete arv on ka maailma tasemel. Ja kuidas siis need haiged nagu paranevad, et tegelikult siin peaks olema ka väga ilmekalt näha see, et kui me vaatame näiteks nädala möödudes, nagu siin on näidatud, et jällegi sealt registrist võrreldes siis maailma andmetega need tulemused on üsna võrdsed ja seda on ka hea teada, et nad on võrdsed. Ja tegelikult ikkagi väga oluline protsent patsiente paraneb, nii et nädal hiljem on näiteks Tartu haigete hulgas siis 75% patsiente oluliselt paranenud ja see just tähendab oluliselt. Ja loomulikult on alati neid, kellel see seisund ei muutu ja kes ka võib-olla seisund halveneb. Ja kuna meil on ka selline 3 kuu järelkontroll nendel patsientidel, siis me saame öelda, et 60% nendest 3 kuu möödudes on igapäevaelus iseseisvad, mis on jälle selline oluline mõõdik, et kuidas insuldi haige igapäevaelus hiljem hakkama saab. Nii.
et jõuame siis nüüd järjest uuemate asjade juurde, et oluline on mainida, et tegelikult see trombolüüsravi on küll tõestatud efektiivsusega ja kindlasti vajalik ja ta jääb insuldiravisse väga kauaks. Aga me teame juba ette, et tegelikult trombolüüs alati ei aita ja siin on erinevad põhjused, miks ta ei aita. Võib-olla kõige tähtsamad põhjused on näiteks insuldi etioloogia, mis tähendab seda, et näiteks kardioemboolilise insuldi puhul aju ei ole kuidagi valmis selleks, et tuleb tromb, mis selle veresoone sulgeb. Ja leid on alati raskem kui siis, kui on tegemist aterotrombootilise insuldiga, kus võib-olla see veresoon on juba enne kahjustunud ateroskleroosist ja tekib haavandumine ja tekib sinna tromb. Et aju vereringe on jõudnud natuke võib-olla ümber kohaneda ja selle inimese kahjustus neuroloogilises mõttes ei ole alati nii suur. Teine asi kindlasti on arteri sulgus, et see arteri suurus on oluline, et mida suurem veresoon kinni on, seda loogilisem, et seda raskem on see insult. Ja seda loogilisem, et see süsteemselt manustatav ravim ei pruugi seda trombiselt suuta lõhustada. Ja me arvutame trombolüütikumi doosi patsiendi kehakaalu järgi, aga me ei võta siin arvesse seda, et kus see tromb pärineb ja võib-olla kui suur soon üldsegi kinni on, et see doos on ikkagi alati kaalupõhine. Ja siit me jõuamegi nagu uuema meetodini, milleks siis on trombektoomia. Et me võime öelda, et Eestis tegelikult tehti esimene ajuarteri trombektoomia juba 2009. aastal, aga tegelikult sellised uuringud, mis lõplikult tõestasid, et see meetod on efektiivne ja oluline, tulid alles 2015. aastal. Ja kõik need uuringud võrdlesid siis akuutse insuldi ravis trombolüüsi ja trombolüüsi kombinatsioonis trombektoomiaga. Et kindlasti trombektoomia ei ole kuidagi trombolüüsi asendus, vaid selle edasi arendus siis nende jaoks, kellel on suure veresoone sulgus. Ja kõik need uuringud, mis 2015 välja tulid, näitasid ühtselt siis seda, et see on efektiivne meetod. Praegusel ajal siis on meil luba teha mehaanilist trombektoomiat 6 tunni jooksul alates sümptomite tekkest ja enamasti eelneb sellele protseduurile siis trombolüüs. Ja miks need varasemad uuringud ei suutnud selle protseduuri edukust tõestada, et see põhipõhjus on siin selles, et varasemad nii-öelda need vahendid, millega trombi tõmmati, olid väga niisugused algelised ja natukene robustsed, mis tähendas, et sellistes peenikestes ajuarterites manipuleerimine sageli lõppes tüsistustega või ei saadud seda trombi sealt kätte. Ja uue põlvkonna vahendid on siis nimega stent retrieverid, mis sarnanevad siis kardioloogias kasutatavatele stentidele. Aga see on siis selle eripäraga, et trombektoomia käigus siis viiakse see stent läbi trombi, avatakse ja sisuliselt see tromb jääb sinna stenti nagu korvi kinni. Oodatakse mõned minutid ja tõmmatakse see stent välja, nii et see tromb on just kui korvi sees. Nii et ajuarterite trombektoomia siis käib küll stendiga, aga see stent tõmmatakse välja, mitte ei jääta sinna sisse, nagu siis kardioloogias harjutud on. Ja kõik need uued uuringud on tehtud stent retrieveritega, mis siis tähendab, et tänapäeva trombektoomiat tehakse just nende vahenditega. Ja kui ma enne näitasin siin siis kui palju trombolüüsi tehakse, siis arusaadavalt saab trombektoomiat teha ainult nendes haiglates, kus on olemas angiograafia labor. Seda protseduuri teevad siis menetlusradioloogid angiograafia laboris, et seda ei ole võimalik teha kuskil mujal ja selle tõttu ka neid haiglaid siin Eestis ei ole nii palju, kes seda trombektoomiat teha saavad. Ja käesolevalt siis tehakse seda Põhja-Eesti regionaalhaiglas Tartu Ülikooli kliinikumis ja Ida-Tallinna keskhaiglas. Ja siin all on siis oluline mainida seda, et siis mõned teised keskhaiglad suunavad siis ka oma patsiente edasi siis trombektoomiaks, mis peakski olema tegelikult see tulevik siis nendel patsientidel, kellel on suure veresoone sulgus. Ja kui rääkida nende patsientide ravitulemusest, kellel on siis teostatud trombektoomia, siis siin kõigepealt tuleb aru saada, et see patsientide valim on eranditult väga raske insuldiga kontingent, mis tähendab, et neil on ikkagi tsentraalne ajuarter kinni ja kindlasti see defitsiit on juba algselt väga suur ja see prognoos on algselt juba halb. Ja siin kindlasti mängivad nii minutid kui sekundid oma rolli.
aga siiski me näeme, et see on väga efektiivne tegevus ja ikkagi 7 päeva või nädala pärast 51% patsientidest on oluliselt paranenud. Jällegi loomulikult on kindlasti neid, kes, kellel on seisund halvenenud või muutusteta ja surmlõpetaja on siin ka rohkem. Ja see ei tule mitte protseduuri tüsistustest, vaid see tegelikult tuleb ikkagi selle infarkti raskusest enamasti. Ja veel kord siis, et see trombektoomia on näidustatud kõigile siis 6 tunni jooksul juhul, kui on tegemist siis proksimaalse ajuarteri sulgusega ja juhul, kui trombolüüs ei ole olnud efektiivne. Siin on mõned erandjuhud, kes lähevad otse trombektoomiale ja need on näiteks sellised patsiendid, kes kasutavad antikoagulanti ja kellele me trombolüüsi teha seetõttu ei saa. Ja tegelikult on see ravivõimalus nendele patsientidele absoluutselt ainus variant, mida üldse kasutada, sest muul juhul me ei saa teha sisuliselt midagi. Ja vahel on ka mõned teised nagu verejooksudega seotud vastunäidustused trombolüüsiks, näiteks hiljutised operatsioonid ja siis need patsiendid me saame ka suunata otse trombektoomiale, kui me trombolüüsi teha ei saa ja kui me tõestame ära, et siis proksimaalne ajuarter on sulgunud. Ja siin siis veel kord need haiglad, kus neid protseduure tehakse ja kus siis on olemas ka ööpäevane valve, et neid protseduure teha. Ja ongi oluline nagu mõista, et ka see on väga kaua aega võtnud, et see igapäeva praktikasse juurutada, et nagu te nägite, et 2009 tehti esimene protseduur, kuigi tõestatud ravimeetod on alles 6 aastat hiljem. Ja sisuliselt need aastad me tegelesimegi sellega, et seda süsteemi nagu käima saada. Nii et me olime suhteliselt ideaalses olukorras, kui see, need uuringud ikkagi seda efektiivsust kinnitasid, kus me saime siis veel suurema hooga seda asja hakata tegema ja tõesti igapäeva praktikas kasutama. Seni see oli ikkagi meie nii-öelda oma vastutus, et teha tõestamata protseduuri. Ja siit me jõuamegi selleni, et tegelikult kuna neid kohti ju on niivõrd vähe, kus seda protseduuri tehakse, kui me mõtleme Eesti peale, siis siin näitliku kaardi peal ma panin siis sellised punktid Eestis, kus saab teha trombolüüsi ja kus saab teha trombektoomiat. Ja tegelikult, kuna potentsiaalne haige võib asuda ükskõik kus Eesti punktis, siis te näete tegelikult, et kõigil ei ole päris võrdsed võimalused seda ravi saada. Ja siin tegelikult ongi vajalik selline riiklik strateegia, et kuidas need patsiendid peaksid liikuma nii, et meil on loetud tundide jooksul võimalik midagi teha. Ja ükskõik, kus punktis siis patsient haigestub, et ta saaks seda parimat tõenduspõhist ravi. Hästi põgusalt räägin sellest, et mis võimalusi annab meile tänapäeva radioloogia. Ja et lisaks kõigele sellele, et me tunneme insuldi ära ja meil on see ravim olemas ja meil on trombektoomia, et me ikkagi üritame kogu aeg laiendada seda kontingenti insuldi haigetest, kes tegelikult saaksid ravi. Ja nagu te enne võib-olla panite tähele, et see väga hea trombolüüsi protsent on seal 37, mis on meil ülikooli kliinikumis, aga sageli ta, noh, see kogu Eesti protsent on ikkagi alla 20, mis tähendab ikkagi seda, et väga suur hulk haigetest erinevatel põhjustel siis sellist akuutset ravi ei saa. Et siin leitakse ka või otsitakse siis pidevalt ka uusi võimalusi, et kuidas siis ka teistele seda ravi võimaldada. Radioloogias kõige tavalisem uuring, mida me siis alati teeme, patsient tuleb, me teeme natiivkompuuter uuringu ja mille mõte ei ole kuidagi näha seda infarkti, vaid mille mõte ikkagi on see, et me lülitame välja teised põhjused. Ikka ja jälle juhtub seda, et insuldi diagnoosiga tuleb kasvaja haige, kellel tegelikult on aju kasvaja või tal on näiteks subturaalne hematoom või tal on ka intratserebraalne hemorraagia, mille käsitlus on siis hoopis teistsugune, nii et sisuliselt selle kompuutri mõte on välja lülitada teised põhjused. Infarkti kollet esimeste tundide jooksul me ka enamasti kunagi uuringul ei näe. Uuematest uuringutest on olemas näiteks perfusiooni uuring, mis tehakse kontrastainega ja mis erinevate just nende põhilise 3 näitaja kaudu võimaldab meil hinnata isheemiast haaratud ajukude,
ka siis , kui me tavapildil veel midagi ei näe , ja võimaldab hinnata , et mis osa ajust on siis juba nii-öelda kaotatud ja mis osa oleks veel päästetav. Ja üsna tavaliseks uuringuks on saanud ka kompuuterangiograafia, mis näiteks trombektoomia patsientidele on hädavajalik, et üldse tõestada, et siis suure veresoone sulgusega on tegemist. Ja selle teadmise valguses tegelikult väga hiljutised publikatsioonid selle aasta algusest on uuringutes, kus on just vaadatud selliseid insultipatsiente, kes kas on leitud teadmata ajal tekkinud insuldiga või näiteks nad on une ajal oma insuldi saanud. Praegusel ajal on nii, et patsient, kes saab insuldi une ajal, siis me võtame haigestumise ajaks magama mineku aja. Ja siis on enam kui loogiline, et kui ta ärkab, siis tõenäoliselt kõik meie ajad on ammu läinud ja me tegelikult ei saa midagi selle haige jaoks teha. Aga uued uuringud näitavad, et kasutades ära neid radioloogilisi võimalusi ja tõestades, et ei ole kujunenud jäädavad kahjustuskollet ajus, on tegelikult võimalik trombektoomiaga neid patsiente aidata ja oluliselt nende kaugtulemusi parandada. Nii et ma loodan, et selliste laiendatud kas uurimismeetodite või muude mehhanismide kaudu me saame aidata üha rohkemaid patsiente, et käigus need uuringud on hiljuti avaldatud, nii et ütleme igapäeva praktikasse need päris jõudnud ei ole. Aga kindlasti lähiajal jõuavad. Tänan tähelepanu eest viimased viis sekundit, et selle kuu Eesti arsti numbris me anname siis sellise põhjalikuma ülevaate sellisest insuldi akuutse ravi hetkeseisust Eestist, et kes on huvitatud, saab sealt veel täpsemalt andmeid. Aitäh! Suur tänu, Riina, väga huvitava ja põhjaliku ettekande eest. Kas kellelgi on küsida midagi? Kas mikrofoni? Jaa, siin on küsimus. Aitäh, Riina, tõesti oli meeldiv sind kuulata. Palun ütle, millest võib tuleneda see, et suurhaiglate, ehk siis regionaalhaigla ja ülikooli kliiniku vahel on trombolüüside arvus nii suur erinevus? Ja see valmistab meilegi üllatusi. Kui nüüd sa pead silmas siin Põhja-Eesti regionaalhaiglat, siis kindlasti ma ei jõudnud neid slaide siin rohkem teha, aga tegelikult Põhja-Eesti regionaalhaiglas tehakse kindlasti ka rohkem trombektoomiaid. Et nendel on ka kindlasti see ahel natukene vahel teistpidi, et minnakse rohkem ka kohe trombektoomiale, kuna see on rohkem kättesaadavam. Nende oludes, aga siiski see protsent jääb meie omal alla. Ma ei oska öelda, mis see põhjus on, see kindlasti väärib uurimist. Praegusel ajal on nii, et eks iga keskus teeb oma järeldused ja üritab neid põhjusi leida ja tegelikult see on ka aastate pikkune töö, et iga see keskus üldse on saanud selle asja töösse ja näiteks meil on hea meel näha, et kas või Ida-Viru keskhaigla on suurepärast tööd teinud ja näiteks eelmisel aastal ikka väga suure protsendi oma haigetest suutnud trombolüüsid, et see on paljuski ka selline meditsiinikorralduslik küsimus, sest igal pool ei ole ööpäevast neuroloogi valvet ja nii edasi, et siin ei ole ainult see, et kes on edukam iseenesest, vaid siin on ka väga palju sellised korralduslikku asju, mis sageli nagu takistavad. Aga väärib uurimist, jah, ma ei oska su küsimusele vastata. Kas kellelgi on küsimusi veel? Ma küsiks ise vahepeal, keegi võib-olla mõtleb, et ma tean võib-olla, mida sa vastad. Sa tead vastust ette. Aga ma tahaksin ikkagi küsida, et mis sa arvad, kuidas siis need väiksemad kohad oma patsiente saaksid ravida, näiteks Kuressaare ja Kärdla ja Võru ja Valga ja... Ja ma tean küll, kui küsimus on suunatud, et sellest me täna kahjuks ei jõua rääkida, aga tõesti mujal maailmas, eriti siin Soome on hea näide, kus siis selliste väiksemate kohtad, eriti noh, tõesti saared on ju meil nii eraldatud piirkonnad, et sealt on nagu mõeldamatu kedagi väga kiiresti kuhugi toimetada ööpäeva ringselt, et siis on olemas selline vahend nagu telemeditsiin, mis näiteks Soomes väga hästi toimib, mis jällegi nõuab sellist tervishoiu korralduslikku ja sellist põhimõttelist otsust, et selline süsteem rajada,
ja miks ka mitte ainult saartega, vaid teiste väiksemate keskustega. Ja see tähendab siis seda, et seal on olemas selline telesild üle siis interneti ja on olemas siis kesk- või regionaalhaiglas valves arst, kes võtab selle kõne vastu, kes saab läbi videokanali näha patsienti, küsida tema andmeid, korraldada ka tema läbivaatust ja anda siis neile juhised, et kas see patsient nüüd võiks saada trombolüüsi või mitte, ja sellega säästetakse väga palju aega. See muidugi ei lahenda meil trombektoomia küsimust, aga trombolüüsi küsimust küll, nii et telemeditsiin võiks olla perspektiiviga, aga see ei ole jälle nii lihtne. Ja siis mul on veel üks küsimus, et mis sa arvad, mis kiirabi personal siis teeb, kui näiteks patsient on kuskil seal, no ütleme, Avinurme kandis, see on siis Tartu ja Ida-Viru keskhaigla vahel. Et jaa, mida, seda, kuhu ta siis sõidab? Kas jaa, ta läheb seda vastust sa tead ka ise, et väga hea, kui kiirabi helistab ja tõesti on sagenenud sellised kõned, et kiirabi helistabki, et võt, mul on selline patsient, kus ma sõidan. Ja tegelikult mõne sellise suunava küsimusega on väga lihtsalt neile võimalik nõu anda, et kas te nüüd lähete sinna või tänna poole. Kindlasti see suund peaks olema regionaalhaigla poole just selle trombektoomia mõttega. Aga loomulikult see vajab ikkagi väga suuri strateegilisi otsuseid, et me ei saa korraldada üleöö seda, et kõik haiged tuuakse kas Tallinnasse või Tartusse, et see ei ole mõeldav. Nii et järelikult on vaja see süsteem väga hästi läbi mõelda jällegi selleks, et kõik olenemata elukohast saaks seda ravi ja saaks võrdsed võimalused paraneda. Kas on kellelgi veel midagi küsida või kommenteerida? Kui ei ole, siis suur tänu. Veelkord ja järgmiseks ettekandeks ma palun siis lavale professor Toomas Asseri, kes seekord ei esine kui tulevane Tartu Ülikooli rektor, et me oleme teda viimasel ajal meedias palju näinud, et see ametiaeg algab tal alles augustikuust, aga praegu ta esineb kui meie kliiniku juhataja ja neuroloogide ja neurokirurgide seltsi aseesimees ja neurokirurg, kes räägib siis hemorraagilisest insultist. Aitäh, Janika. Ma tõesti loodan veel toimida arstina, aga pean tunnistama, et mida päev edasi, seda vähem arstina inimene tunneb ennast. Aga lootus on veel, vähemasti paar kuud. Head kolleegid, minu poolt ettekanne, mis ei pruugi teile nii väga igapäevane olla suhtes, et harva esineva haiguse tõttu ja seetõttu, mis ma katsun näidata ja anda ülevaate mõningatest arusaamadest, mis meil tänapäeval on hemorraagilise insuldi osas. Jaanika küll ei öelnud, aga teema, millest tema rääkis, hõlmab umbes kolme veerandit, isegi enamad 85% statistika järgi kõikidest insuldi juhtudest ja kõnealal hemorraagiline komponent võtab siis ülejäänud seega umbes 15% insuldi juhtudest. Selles on kaks alaliiki, nendest natuke suurema mahuline on ajusisene verevallandus ja mõneti väiksema osakaaluga on aju ämblik võrkkestaalune verevallandus, mis enamasti on anerüsmaatilise geneesiga. Ja minu hea kolleegi Tõnu Retsepa ülesanne on viimase paarikümne aasta jooksul just nendega tegelda. Sellel graafikul on Helsingi Ülikooli haigla kolleegi Atte Meretoja andmed, mis on kohaldatavad tegelikult ka Eestile. Ja need näitavad 300 punktis, enam-vähem siis 28 päeva, 90 päeva ja ühe aasta esmasinsuldi letaalsusnäitajaid ajagraafikus. Metoodiliselt on see korrektselt tehtud ja need ajapunktid ja need trendid kajastavad üldisi trende maailmas. Soome olgu siis öeldud, et on oma kvaliteedi näitajatelt kindlasti üks parimaid maailmas üleüldse. Ja kui te vaatate, siis esimene vasakult on isemilise insuldi letaalsusnäitajad, kus on näha, et see ühe aasta letaalsus on aastate lõikes oluliselt vähenenud, see kehtib ka Eesti kohta. Siis teine komponent insuldist, suprarandaalne hemorraagia, mis hõlmab endas siis enamasti anerüsme. Siin on ka vähenemine, kuigi mõneti väiksemal määral kui on isemilisel insuldil,
ja seda Atte Meretoja ise on kirjeldanud kui sellist üles-alla kõikuvad, aga siiski vähenemise trendiga haigestumist. Ja kolmas komponent, millest tuleb täna pigem ja rohkem juttu, on ajusisene verevalandus, kus te näete, et läbi nende aastakümnete olulist muutust ei ole toimunud. Ja samuti tasub tähele panna, et see suremusmäär, mida te seal näete, et ka see püsib väga-väga kõrgena, et mis siis kajastab selle haiguse, ajusisese verevalanduse kõiki neid tahkusid. Spontaanne ajusisene verevalandus on esinemissagedusega seal toodud näitena 10-20 juhuni 100 000 elaniku aastas. On mõningates maades on see natuke suurem, on mõõdetud ka Soomes algselt, aga see statistika vist enam ei kehti, küll aga siis Jaapani kohta. Tasub meeles pidada, et selle ühe nimetuse taga on tegelikult väga erinev gamma verdumise tüüpe, verdumise põhjusi, kliinilist tähendust nendel ja samuti ka siis kliinilise avalduse, et kuidas verevalanduse vorm ühel või teisel juhul väljendub. Suremuse määr on suur, nii et 30 päeva suremus püsib praegu kuni poolte juhtudeni osades maades, kusjuures esimese paari päeva jooksul on letaalsus omakorda veel suur. Ja ajusisese verevalanduse puhul oleks esimene asi, millele me alati tuleme mõtlema, et kui me ei suuda neid väga hästi ravida, siis tuleb mõelda nendele haigusjuhtudele, kus me ei näe korraga põhjust, aga seda põhjust peab eriti nooremate hulgas alati kindlasti otsima, et ennetada korduv verdumist. On skeem, mida me ka põhiõppe üliõpilaste enamasti näitame, mis siis näitab, missuguse lokalisatsiooniga ja missuguse sagedusega verevalandused aju tekivad. Et kui te vaatate, siis basaalganglionidesse ehk süva tuumadesse tekib umbes pooltel juhtudest verevalanduse tüüp. Nad võivad olla ka suuremad, aga nad mõnigi kord on suhteliselt väikesed. Nimetus lobaarne tähendab seda, et verevalandus piirdub valge ainega, on natuke pinnale lähedasem, mõneti ka siis kättesaadavam, mis on ka kirurgilise ravi üks huviobjekt. Ja siis on eraldi lokalisatsiooniga verevalandused, näiteks nagu taalamusse, aju silda, väike aju, ka aju tüvi on veel. Need jaotsed on seal graafikul näha. Ja mõned ka pilt näitad, et kuidas üks või teine verevalandus võib olla tekkinud, mis lähtega need on. Et kui vasakult hakata vaatama, siis need on meie endi patsiendid, arteriovenoosne malformatsioon, ilmselt ei enamiku jaoks täiesti võõras on turaalne arteriovenoosne fistul, eraldi selline verevarustuse ühendus, kus arterid lähevad kelmete peal veenideks üle ja ka nendel on kalduvus veritseda. Siis on amyloid, angiopaatia, sage põhjus, kavernoomid, venoossete teede sulgused, tuumorid, millest oli juba Riina nagu mainis ära. Ja ülemine pilt eraldi üleval, et veri on küll suur, aga haiguse põhjus ise on suhteliselt leebe või tagasihoidlik, see võib olla nii nimetud hypertensiivne, kus kahjustunud arterid on suhteliselt väikese kaliibriga veresooned, aga sügaval. See hypertensiivne on enamike teie jaoks vist küll ainukene, mida enamasti teatakse, et kui mingi veri pähe tekib, siis see seostatakse peaaegu üheselt, et see on vererõhust tingitud. Ja see on üks müüt, mida peaks küll arstkond katsuma vältida, et enamikul vähemasti pooltel juhtudest on need põhjused hoopis mujal või isegi suureval osal nendest. Hypertensiivne on tõepoolest ka olemas ja on näidatud olulise vererõhu tõusu juures need punktid, väga väikesed mikroangiopaatiad tekivad, kus on näidatud ka mikroaneurismide olemasolu ja need kipuvad siis verduma. Enamasti tekisivad need hypertensiivsed verevalandused basaalganglionide piirkonda, suur osa nendest taalamusse näitud süvastruktuuridesse. Ja diagnoosimiseks on piisav kompuutertomograafia, nii et me enamikel juhtudest suudame neid siis ka differentseerida. Need andmed on ka Atte Meretojalt ja nende töögrupp Helsingis on
on jaotanud või näidanud täpsemalt öeldes, kuidas verevalanduse põhjustena on umbes neljandikul juhtudest meil välja toodavad niinimetatud spetsiifilised sekundaarsed etioloogiad, ehk siis haigused, mille korral me leiame kindla veresoonte anomaalia. Olgu selleks siis näiteks arteriovenoosne malformatsioon, mida te pildil nägite, kavernoom, mõni fistul, need igatahes haigused, millel on olemas ravi. Ja see ongi üks selle slaidi moraal, et neid tuleb igal juhul otsida, eriti nooremate hulgas. Meretaja kolleegidega on seda nimetanud SMASH-U klassifikatsiooniks, et see akronüüm on siis tuletatud nendest võimalikest põhjustest, mis on teile ka seal loetletud. Ja on näidatud, et etioloogiast sõltuvalt on ka väga oluliselt sellega seotud surevus. Kui te vaatate siis, kui on struktuurne kahjustus, ehk kui me leiame seal malformatsiooni või aneurismi või mingi muu orgaanilise põhjuse, siis see tänu olemasolevatele ravimeetoditele võimaldab meil vähendada suremust. Ja seega on need ravitavad juhud. Kõikidel teistel juhtudel on paraku siis need suremusmäärad, kuivõrd verdumised tõenäoliselt korduvad mingi aja pärast, oluliselt suuremad. Ja praegu käib, olles nüüd ise siis kirurgide poole esindaja, käib arutelu, missugustel juhtudel loogika ütleb, et kui on veri peas, et siis võiks selle vere ära võtta sealt. Ja debatid käivad jätkuvalt, et missugused on siis need juhud, missugused on need meetodid, kus me saaksime seda verevalandust kirurgiliselt eemaldada. Huvitav on selles metaanalüüsis, mis käsitleb 80. aastate algust kuni 2000. esimese kümnendi keskpaiganis on näidatud, et oluliselt ei ole selle aja jooksul muutunud esmashaigestumine. Esmashaigestumiskorda ja siuke keskmine püsib seal natuke üle 24, olles siis mediaanväärtusena, et nendest on üles ja alla poole. Ja suremusmäärad püsivad samamoodi, nagu oli ühel algsel slaidil näidatud. Nii et väga suur suremus püsib ja ka invalidiseerituse aste püsib oluliselt määral. Sellel pildil on näidatud, et mõista, mida me üldse siis võiksime saada teha, ajusise verevalandusega, et kui tekib verdumine, siis selle verdumise tulemus on otsene mehaaniline koe kahjustus, purustus ja see on taas pöördumatu, nii et osa sellest koest on vältimatult kadunud. Nüüd koos selle veremassiga tekib ka struktuuride nihe, mida me kutsutame massieffektiks ja selle massieffekti vähendamine on nüüd selle kirurgilise ravi eesmärk ja selle ümber kogunet dispuudid käivad. Oluline on teada ka, et kõikide nende ajusiseste verevalandustel on kalduvus lähi ajal pärast selle teket suureneda, nad laienevad. Et seega, kui me vaatame esimest tundi pärast verdumist, siis tund pärast sümptomite teket umbes veerandil juhtudest on see verevalandus juba suurem. Sõltumata sellest, mis me ka ei teeks. Ja kui me vaatame järgnevad 20 tundi, et siis seal tuleb veel teine 12% otsa, nagu siin nendel osutatud uuringutel on. On teisi uuringud, kus nad näitavad, et see progressioon on veel tempokam. Ja siis on terve rida muid teaduslike uurimise objekte, kuidas me saaksime need perifokaalsed tursed vähendada või muude meetoditega, mingisse ahelasse toimida, selle efektiivsus siiski on suhteliselt madal praegu. Ajalugu meelde tuletades on huvitav teada, et neurokirurgia esimene selline niinimet randomiseeritud uuring käsitlebki ajusisest verevalandust. See avaldati 1961. aastal, käsitles 180 ajusisese verevalanduse juhtumit. Ja selle tulemus võrreldi verist kirurgiat ja konservatiivsed meetodid tasub meelde tuletada, et diagnoosimiseks polnud olemas tol hetkel kompuutertomograafiat, vaid see käis angiograafia alusel ja kliinilise hinnangu alusel. Igatahes selle töö tulemus oli selge, et kirurgia väga palju ei aita ja selline seisukoht on püsinud aastakümneid selle järgselt. Kuni 1989 siis hakkasid tulema
niinimetatud mini-invasiivsed protseduurid, millest üks on seal 1989, on siis endoskoopiline meetod, ja selle otsa on tulnud teisi uuringuid veel. Praegu on meie eriala maailma kirjanduses, on siis kõige enam tsiteeritud, on kaks uuringud. Nende akronüüm on STITCH, mis lahti seletatud on seal näidatud, on kirurgilise ravi, intratserebraalse hematoomi kirurgilise ravi uuring. Nendest esimene uuring avaldati 2005 ja selles oli hõlmatud 1033 patsienti. See lõpptulemus näitas, et olulist kirurgilise ravi efektiivsust ei saavutatud. Küll aga alagruppide analüüsil selgus, et on olemas pindmiste hematoomide puhul võimalik, et kirurgilal on teatud eelis, mille tõttu algatati teine uuring, STITCH 2, ja see on avaldatud 2013, mis siis käsitleski, et suhteliselt pindmisemaid verevalandusi ja randomiseeriti, et siis kirurgia, lahtine kirurgia versus konservatiivne menetlus, kuid ka see olulist efekti siiski ei ole näidanud. Nii et me oleme suhteliselt samas seisus tagasi nagu 1961, kui esimene töö avaldati. Ja hiljutised tööd kordavad kõik umbes sama, et meil puuduvad praegu igasugused tõestused, et kirurgia oleks oluliselt efektiivne. Küll aga, kui nüüd vaadata olemasolevaid kvaliteeturinguid, siis järjest enam leitakse, et selles võib peituda teatud ratsionaalne idu, ja alamanalüüsid näitavad, et ilmselt kirurgial on oma selekteeritud juhtudel on oma kindel koht, mis tõttu on siis algatamisel praegu rida akadeemilisi uuringuid ja võimalik, et on sellest huvitatud ka siis riiklikud organisatsioonid. Nii et see punane nool seal kajastab seda, et on olemas alagruppid, kus tõenäoliselt kirurgilisel ravil on oma osakaal. See on kolleeg Atte Meretoja poolt tehtud siseanalüüs 2013. aasta uuringu andmete alusel, kus on välja jäetud siis kompuutertomograafia eelne ajastu ja on vaadatud tänapäevasemate meetoditega uuringute tulemusi, mis on jõulisemalt veel selles suunas, et ilmselt kirurgial on oma roll. Endoskoopia, ahvatlev meetod, mäletan, et praktiseerimise alguses pakkus meile kõikidele huvi, et me saame nii väikese masinaga minna pea sisse ja sealt võtta seda verd välja, et ka seda on uuritud, summeeritud meta-analüüs 1213 patsiendi pealt, mis annab teatud lootuse, et endoskoopia meetod võib ka olla efektiivne, aga seda ei ole ravistandardina kuidagi käsitletud. Ja siis on olemas terve rida meetodeid, mida proovitakse kirurgias rakendada. Üks nendest on siis siin, on kui viiakse hematoomi õnde stereotaktiliselt navigeeritud drenaaž, ja seda omakorda siis seda hüüvet loputatakse selle püsitrenaaži kaudu nii-öelda vedeldajatega või mingite meetoditega, et üritada seda hematoomi lüüsida seal. Et selle skeemi peal, mis te näete, seal on ka joonistatud kollase ringiga tähistatud punkt, et see lüüsimine on küll huvitav ja teoreetiliselt tundub õige olevad, aga selle lüüsimisega enamasti vallandatakse ka mingil kujul korduv veritsus, nii et see ei ole päris riskivaba tegevus. Ja siis on üks päris, ma jätsin selle siiski, sellepärast, et see on neuroloogialases kirjanduses väga palju tsiteeritud töö, aga pärineb see Hiinast. Ma jätsin ära siit ühe pildi ja selle pildi peal on tavaline akutrell, et mitte diskrediteerida neurokirurgiat. Aga te teate, et selle artikliga kaasas on ka akutrell veel. Hiinas on nimelt siis asja nimetud kraniopunktsiooniks, kus on arste vähe ja haigeid palju, et seal on siis tavalise akutrelliga puuritud kolpa auk ja pandud sinna sisse toru ja selle kaudu on siis verd välja lastud. Ja neid on tehtud tänaseks päevaks kaugelt üle 150 000, väites, et see kõik aitab. Et tõepärasuses ma ei oska praegu öelda, aga seda väga palju retsenseeritakse, seda tsiteeritakse. Ja on olemas veel üks päris innovatiivne meetod, mida kasutatakse mitte väga laialt, pärineb see Ameerika Ühendriikidest, kus on selline seade, mis ühendab endas aspiratsiooni,
siis loputuse irrigatsiooni ja veel ka mehaanilise sellise vibratsiooni, mis aidab seda hüüvet natukene loksutada ja loputada, nii et, et sellega väidetakse, et, et see efektiivsus on suurem. Et, et meetod on, on publitseeritud ja selle kohta on ka päris mitmed tööd, nii et, et võimalik, et see tulevikus aitab meid kaasa. Nüüd see on oluline slaid selles mõttes, et millal tuleks kahtlustada, kui on verevalandus, millal tuleks kahtlustada, et selle taga, isegi kui me seda algselt ei näe, aga sellist patoloogiat, mida me saaksime ravida, ehk siis makrovaskulaarset patoloogiat, noorematel inimestel, sõltumata sellest, kus see veri seal ka ei asuks, siis kui ei ole fooniks riskifaktoreid, näiteks kõrgvererõhutõbe, koagulopaatiat, kui on olemas suprarandaalne hemorraagia kelmete all, et, et siis tuleb alati otsida orgaanilist põhjust. Kui on ajuvatsakestes veri, kui on, on oimusagaras, kui on otsmikusagaras verdumine, et, et, et siis on suur tõenäosus, et, et selle taga on tegelikult orgaaniline patoloogia. Ja et, et selle, see on ka tõde, et, et kui otsida tähelepanelikult, mida ka viimasel ajal järjest enam tehakse, et siis näiteks refereeritud töö 94. aastast, kui algselt patoloogiat ei leitud, siis korduvuuringutel mõne kuu pärast on leitud ligi 20% või isegi enamal selle põhjus. 2010 avaldatud töö, mis näitab, et, et samamoodi arteriovenoossed malformatsioonid või aneurüsmid, et need on leitavad kuid hiljem, et detailidesse minemata, aga et see väärib tähelepanu. Ja mõned slaidid ka teisest verdumise tüübist, mille põhjuseks on aneurüsmid, ehk need, mis annavad ajukelmete aluse verevalanduse. Ja siin ma näitan ka, missugune olukord on Eestis. Et need on, nimetus on küll üks, aga tegelikult siis patoloogia on väga värvikas. Nagu te siin pildilgi näete, et värvikus selles mõttes, et, et patoloogia on erakordselt mitmekesine, suure riskiga ja ka suure raviriskiga. Et millest sõltub sellist aneurüsmide ravi on, on detailides, mikroanatoomias, kuhu suunas kott vaatab, kas missugused on juurdepääsetavad arterid, kuidas on koti ja kaela suhe, missugune on kollateraal vereringe, missugune on see normanatoomia sellel konkreetsel inimesel, need paljud faktorid. Ja menetluse kohta, et see on siis osutamine, missugune on olukord Euroopas, erinevates Euroopa maades. Siin ma refereerin ühte tööd, mis on ka palju käsitletud ja uuritakse selles siis erinevates Euroopa maades aneurüsmide, arteriovenoossete malformatsioonide ravimeetodite omavahelist suhet. Nii et, et nimelt on praegu kaks võimalikku meetodit, kas siis mikrokirurgia nende menetlemiseks või endovaskulaarne meetod, millest tekib kattuvus sellega, millest just Jaanika rääkis, et, et angiograafia kabinetis, kus on siis menetlustoimingud, et me võime nendes ravida iseemilist insulti, näiteks trombektoome näol, aga sama meeskond saaks tegelikult ravida siis ka neid aneurüsme või arteriovenoosseid formatsioone. Ja et mõned selgitused, need hallid tulbad all, need näitavad, et nendes maades, mis on seal all loetletud, on nende menetlemiseks kasutatud üle 90% juhtudest endovaskulaarsed meetodid. Et kui te vaatate, näiteks Suurbritannia tundub seal esile, aga samas on siis mõned maad, Saksamaa muhulgas näiteks, kus on endovaskulaarse meetodi osakal selle uuringu hetkel on suhteliselt tagasihoidlik. Ja siis punasega on märgitud, kus mõlemad meetodid kasutatakse enam-vähem võrdselt ja sellest ülesse poole on juba siis domineerib mikrokirurgiline meetod, et niisugune on. Parempoolne on tulp näitab meile, et kui te natuke üle umbes 60% juhtudest domineerib siiski endovaskulaarne meetod. Ja need numbrid on Eesti kohta, et meil on ka küll haiglate peale olemas need, aga ma panin nad summeerisin kokku praegu. Läbi aastate vaadates siis te näete, et kirurgi osakaal tasapisi väheneb ja siin on siis summeeritud Põhja-Eesti Regionaalhaigla ja Tartu Ülikooli Kliinikumi menetlused läbi aastate alates 2007. Kuni siis möödunud aasta nii kaasa arvatud.
et kirurgia on jäänud praegu osakaaluga umbes 40%. Nendest lõviosa on tehtud Tartus ja endovaskulaarsetest meetoditest lõviosa on tehtud Tallinnas regionaalhaiglas. Mitte päris 100%, aga umbes niisugune on see suhe. Mis tähendab seda, et Eesti sees juba need haiged liiguvad ühest kohast teise. Ja meie eriala sees on, käib dispuut, millal valida ühte või teist meetodit. Et arstidena te ilmselt mõistate, et ei ole võimalik, et üks meetod ühel maal täielikult puudub, sellepärast, et on alati kombinatsioonid, kus on verevalandus, kus on kiired meetodid kiiresti vaja sekkuda, et me peame valima, missugust meetodit kasutada ja siis sellel kaalu pooltel on näidatud, millal me arutleme, et võiks klips mikrokirurgi olla ja millal võiks koilimine olla. Et kompetents tuleb mõlemas säilitada ja see on siis Eesti väiksuse üks näide, et ühe eriala peal, kuidas neid otsuseid, mis argumentidega ja mis kohas siis teha. Ja mõned see on lõpupildid juba, et üks näide teile kirurgiast, kus on klipseeritud aneurüsm, keskmise aortari aneurüsm, paremal pool hall pilt, see näitab operatsioonijaks angiograafiat, mida on võimalik teha. Ja siin on seesmise uneartari aneurüsm, mida kirurgiliselt on ka põhimõtteliselt võimalik, aga on väga suure riskiga, mistõttu see konkreetselt on siis koilitud, on näidatud, kinni pannud seal. Kes on huvitatud, et ma usun, et need slaidid on ka kättesaadavad, aga kuidas ajusisest verevalandust tervikuna menetleda konservatiivsete meetoditega, et need on kättesaadavad ajakirjas Stroke avaldatud juhtnööride alusel, mida aga põhimõtteliselt Euroopas rakendatakse. Ja kokkuvõttena võiks siis öelda, et ajusisene verevalandus on alati teise haiguse sümptom, et tuleb otsida selle all olevaid põhjusi. Eriti, kui on tegemist ajusagarate perifeersetes osades olevate hematoomidega, kui on tegemist nooremate inimestega, et siis see esmane diagnoos näitab meile, et on verdumine, aga see ei ütle meile haiguse põhjuse kohta midagi, mis tõttu peab innustama alati, et need noored inimesed, suhteliselt noored inimesed ei jääks uurimata hiljem, mõned kuud hiljem, et haiguse põhjus võib sealt välja tulla. Ja negatiivne esimene uuring, näiteks kompuuter, angiograafia või tavaline kompuuter, et need ei välista, et seal patoloogia all ei ole. Mõned meetodid on paremad või mõned haigused on paremad magnetiga diagnoosimiseks, näiteks kavernoomid, kaamiloid, angiopaatia, kasvajad alati, mõnedele piisab ka kompuuteruuringutest. Ja kordusuuringud, eriti kui on negatiivne leid algselt, et siis tuleks arvestada kusagil 6., 8. või 12. nädalal pärast seda verdumist, et kui see vana veri enam ei sega. Et selline lühikene kokkuvõte ja kokkuvõttes ma võin öelda, et Eestis on praegu see võimalikud või vajalikud ravimeetodid on kättesaadavad, ka ajaliselt kättesaadavad. Aneurüsmide ravi on aeg sõltuv, et need peaks olema lahendatud soovitavalt esimese ööpäeva maksimaalselt 2 või järgmisel juhul 3 ööpäeva jooksul. Muudel juhtudel on meil natuke rohkem aega. Nii, aitäh! Suur tänu suurepärase ülevaate eest. Kas on küsimusi? Ma praegu ei näe, ma kasutan võimalust, küsin ise, et kuidas meie kirurgide aktiivsus intratserebraalse hemorraagia ravis on, et kas, noh, et me teame, et sellel ei ole erilist võib-olla head toimet, aga siiski ju mõningaid opereeritakse? Opereeritakse harvadel juhtudel. Mõned erandid on olemas, millest ma siin ei rääkinud, on siis väike aju verevalandused, kus efektiivsus on tõenäoliselt suurem. Ja sellisel juhul siis võib vere võtta kas siis väike ajust välja või alternatiiv on, et kui on peaselja ja vedeliku ringe häire, et siis me saame drenaasi kasutada, vatsakste drenaasi. Ja sellel on üldse, et efektiivsus on suurem. Aga valmidus on kindlasti olemas kõikide lateraalsemate hematoomide puhul, eriti noorematel inimestel, ja seda on ka tehtud. Ühte meetodit, mida ma ei maininud, aga mis on ka tegelikult reservis ja mida on nii Tallinnas kui Tartus ka rakendatud, tõsi küll harva, aga siiski on veel dekompressiivne kraniektoomia, et seda on ka rakendatud mõnede spontaansete verdumiste puhul. Ja või siis kombinatsioon
võib-olla pärast arutelust tuleb veel, et kus on massiivne peaaju infarkt või siis kombineerituna verdumisega, et ka seda on rakendatud, nii et üks ravimeetod veel siis dekompressiivne kraniotomia. Aitäh. Mm-hmm. Kas kellelgi on tekkinud küsimusi? Siis ma küsin ühe küsimuse veel. Ja. Kuidas on sinu isiklik arvamus, kas klips või koil? Minu isiklik arvamus on klips. Miks? Sellepärast, et see vajab kogemust ja kui on operatsioonid arv läheb ühes keskuses liiga väikseks, siis ei tohi seda enam teha. Nii et peab olema selline kompetents soovitavalt, et selline kompetents oleks nii Tartus kui Tallinnas. Ja et kuigi Eesti tegelikult on nii väike ja kui me mõtleme, et mõni Kesk-Euroopa linn on ka suurem kui 1 miljon ja kus on üks, et... Ja nende igasuguste regulatsioonide järgi me Eestis võiks paljusid asju teha või isegi enamike asju seal, aga ma konverteerun nüüd juba natukene poliitikuks. Et koostööd on vaja. Ja, et meil on vaja tegelikult regionaalhaiglate vahel oluliselt rohkem tihedamat koostööd, et haiged liiguksid sujuvamalt ja et neid kompetentsi, mis meil on, et neid tuleb efektiivsemalt kasutada. Aitäh. No nii, aitäh. Ja kuna ma ei näe, siis ma tänan veel kord. Nii, ja järgmine ettekanne on siis doktor Siim Schneiderilt, kes on siis Põhja-Eesti regionaalhaigla neuroloog. Ja tema kõige südamelähedasem teema insuldialalt on noorte insult. Et me teame küll, et enamik patsientide on meil eakad ja üldiselt me peame seda eakate haiguseks, aga nüüd me kuuleme siis noorte insultist. Palun. Tere, head kolleegid! Te võite õigustatult oma mõttes küsida, et miks peaks noortest insultidest eraldi rääkima. Ja lastest küll, aga pediaatri ongi eraldi distsipliin. Ma tooks välja 3 põhjust, miks peaks noortest eraldi rääkima, miks selleks eraldi aega võtta. Nimelt vaadates insuldi üldpopulatsiooni epidemioloogiat, siis noorte puhul me näeme, et üldpopulatsiooniga võrreldes on noorte puhul vastassuunaline epidemioloogiline trend. Teiseks on noorte insuldi põhjused ja riskifaktorite profiil oluliselt mitmekesisem kui eakatel patsientidel. Ning kolmandaks, kuivõrd noor inimene haigestub eas, kus tal on väga aktiivne perekondlikud elu, suured kohustused, ka karjääri kohustused, siis see oluliselt suurendab insuldi sotsiaalset ja majanduslikku mõju võrreldes sellega, kui patsient saab insuldi kõrges eas. Varem oli siin juttu sellest, et valdav osa insultidest on isheemilised. Kui me räägime aga noorematest insultidest, siis siin on isheemilise osakaal veidi väiksem, tõusnud on hemoraagiliste insultide osakaal, kuid see kunagi ei ületa isheemiliste insultide osakaalu. Et veidi tõuseb hemoraagiliste osakaal, kuid see ei ületa isheemilist. Ning siit on näha, et insulti haigestumine on vanusest oluliselt sõltuv. Alates 30. aastast tõuseb järsult insulti haigestumine. Ning oleneb nüüd sellest, mida võtta nooreks, keda pidada nooreks. Et vanuseline ülempiir on üsna kõikuv. Tavaliselt võetakse selleks 49-54 aastat, aga näiteks viimatises WHO käsitluses peetakse noorteks kõiki tööealisi inimesi. Ning kui me räägime alla 50 aastastest, siis ühe Tartu suuruse, ehk siis 100 000 elanikuga linnas, aastas haigestub 15 inimest esmas insulti, nendest 10 ajuinfarkti, ning 5 ajuhemoraagiasse.
ning kui me võtame aluseks kõik tööealised inimesed, siis on aastas 50 juhtu, kellest 35 on ajuinfarktid ning 15 ajuhemorraagiat. Nüüd epidemioloogiast veel, et vaadates hemorraagilist insulti, siis selles osas ei ole viimastel dekaadidel haigestumisel muutusi olnud, et haigestumine on üsna stabiilne olnud. Hoopis erinevana situatsioon aga isheemilisel insuldil. Et vaadates eakaid patsiente, siis me näeme, et haigestumine on langenud. Erandina aga noored, kelle puhul haigestumine viimastel 30 aastal on tõusnud ja seda enne kõike just arenenud riikides. Mis võib selleks põhjuseks olla? On esitatud hüpotees, et tegemist võib olla täiesti tehisliku põhjusega. Et kuivõrd inimeste teadlikkus insuldist on paranenud, kuivõrd diagnostika on paranenud ja järjest rohkem kasutatakse magnetuuringut, mis on tundlikum insuldi diagnostikas, et kogu see tõus võib olla põhjustatud nendest tehislikest faktoritest. Sellele hüpoteesile räägib aga vastu asjaolu, et üheski uuringus ei ole näidatud, et noorte seas oleks teadlikkus rohkem parem kui eakate osas. Ning samamoodi pole näidatud üheski uuringutes, et noortele tehtaks rohkem magnetuuringuid kui eakatele. Nii et tõenäoliselt see hüpotees ei pea paika. Teise hüpoteesina on välja käidud võimalus, et haigestumise tõusu põhjus võib olla seotud sellega, et traditsioonilised vaskulaarsed riskifaktorid on populatsioonis järjest suurema levimusega. Ja me räägime siin enne kõike just teise tüübi diabeedist ja rasvumusest. Aga lisaks ka alkoholist, narkootikumidest ja kehalisest inaktiivsusest. Kolmanda põhjusena, miks noortel haigestumine on sagenenud, on välja toodud moodsa elustiili faktorid. Sellel ei ole küll veel nii tugevat tõenduspõhisust all, kuid kui me mõtleme, et see moodsa elustiili faktorid on toimivad just noortele patsientidele, siis võib see olla vettpidav. Ja mida selle all mõeldakse? Selle all mõeldakse pikki tööpäevi, pikki lennureise, infoüleküllust, unepuudust, ühesõnaga sellist 24-7 elustiili, kus kogu aeg inimene on kättesaadav ja pidevas valmisoleku seisundis. Ning neljanda põhjusena on välja käidud ka välispõhjused ja nendest enne kõike just õhusaaste. Siin on oluline vahet teha riskifaktori ja etioloogia olemusel. Riskifaktorid on tegurid, mis kas püsivalt või ajuti mõjudes mõjutavad protsessi, mis lõpuks viib insuldi tekkeni. Ta mõjutab siis kas ateroskleroosi teket, kardioemboolijat, väikeste veresoonte haigust, aga see iseenesest ei ole põhjus. Et riskifaktorid on need, mis hiljem võivad viia protsessini, mis põhjustab ajuinfarkti. Ning on teada sellised traditsioonilised riskifaktorid, millel on hea tõenduspõhisus ning vähema tõendusega või nõrgema tõendusega riskifaktorid nagu migreen, rasedus, puerperium, mis aga just noorte puhul on enam esindatud. Kui me vaatame siin võrdluses ühte kõige suuremat noorte insultide kohorti SIFAP-uuringut ning Eesti näitajaid, siis me näeme, et vaatamata sellele, et meil on tegemist noore insuldiga, siis tema riskifaktorite profiil näeb järjest rohkem välja nagu eaka inimese riskiprofiil. Et pooltel insuldipatsientidel on tegemist rasvumusega, kehalise inaktiivsusega,
hüpertoonikud, suitsetajad ja on neil ka düslipideemia. Nii et noor inimene, aga ta näeb oma riskifaktorite profiililt välja just kui eakas. Kuidas jõuda etioloogiani, mis on oluline selleks, et me saaksime adekvaatselt patsienti ravida ning anda talle parima sekundaarse preventsiooni? Kõigile insuldipatsientile, ajuinfarkti patsientidele tehakse ära olenemata vanusest need rutiinuuringud. Ja nende rutiinuuringute tulemusel selgineb, peaks selgeks saama kõige sagedasemad insuldipõhjused, milleks on siis ateroskleroos, kardioembolia või väikeste veresoonte haigus. Kui me teeme selle noortele patsientidele, siis on siit näha, et 30-60% saame me nende uuringutega teada ajuinfarkti põhjuse. Suurel osal jääb aga see teadmata. Nendel tuleks teha spetsiifilised uuringud, spetsiifilised radioloogilised, spetsiifilised kardioloogilised ning laboriuuringud. Ja nende tulemusel saab selguse veel 10-20% noori teada oma ajuinfarkti põhjuse. Olgu selleks siis näiteks dissektsioon või migreenoosne infarkt või mõned geneetilised haigused, aga märkimisväärsel osal jääb ka vaatamata nendele spetsiifilistele uuringutele etioloogia ikkagi teadmata. Et see on 30-45% patsienti, kellel vaatamata väga laialdastele diagnostilistele meetoditele jääb insuldi põhjus ebaselgeks. Tegemist on kryptogeense insuldiga. Me kuulsime esimeses ettekandes ägeda insuldi ravist. Samad põhimõtted on toimivad ka noorte ravis. Siin on ainult täheldatud seda, et see efektiivne ravimeetod trombolüüs on noortel veelgi efektiivsem kui eakatel patsientidel. Et kui me võtame sama raskusastmega patsientid, aga nooremad versus vanemad, siis on selge kõrgem efektiivsus noortel. Ning samas ohutus on soodsam noortel. Teiseks nüüd sekundaarne preventsioon. Noored saavad insuldi noores eas, mis tähendab, et me varsti kuuleme ka sekundaarsest preventsioonist, et sekundaarne preventsioon on elukestev. Meeldetuletuseks, et 30-45% ajuinfarktidest on kryptogeensed, kus me ei tea seda põhjust. On leitud, et nende puhul on efektiivne statiinravi, vaatamata sellele, et me ei tea etioloogiat ja hoolimata sellest, et nendel ei ole düslipideemiat. On näidatud, et statiinravi sellisel puhul vähendab oluliselt korduvate, fataalsete või kergete ajuinfarktide ja ka muude vaskulaarsete attakide tekkimist. Teine aspekt nüüd puudutab antiagregantravi. Et me teame, et suurtest uuringutest, et aspiriin on enne kõike toimib või efektiivne esimese 3 kuu jooksul. Et nüüd on küsitav, et kas noor inimene, kui ta saab ajuinfarkti, kas tal on näidustatud aastakümnete pikkune antiagregantravi võtmine. Me kahjuks ei tea, kuna puuduvad uuringud, puuduvad ravijuhised ja isegi konsensusdokumentid selle kohta, aga me ootame pikki silmi, et siin tuleks ka selgus, et kas pikaaegsel antiagregant ravil just kryptogeense insuldi puhul on efekti või mitte. Ning jõuame insuldi tulemiteni. Insuldi tulemeid on mitmeid, seda võib väljendada suremuse, korduva haigestumise, peaju väikeste veresoonte haiguse, funktsionaalse tulemine, või siis kognitiivse häirete või meeleolu häirete näol. Üldiselt noorte insultide suremus on oluliselt
madalam kui eakatel patsientidel. Kui me aga võrdleme neid noori insulte oma vanuse kaaslastega, siis seal on näidatud, et 1000 patsiendi kohta on insuldi populatsioonis 12 lisasurma aastas. Nii et võrreldes üldpopulatsiooniga on nende suremus kõrge. Ja kahjuks Eesti näitajad on siin sellised, et nii lähi kui ka kaug tulemuste osas on ligi kahekordne tõus võrreldes näiteks Põhja ning Lääne-Euroopaga. Funktsionaalsed tulemid hinnatakse neuroloogias insuldi puhul modifitseeritud Rankini skaalaga. Kui te hidate pilgu sellele skaalale, siis on näha, et 0-2 on see, mis tagab patsiendile iseseisva elu jätkamise. Et noore puhul on see ainu võimalus, eks ole, et kui me räägime elukvaliteedist, et tal on pikk elu veel ees, et see 0-2 on see, mis mille poole ravi peaks olema suunatud. Norra analüüs näitab, et 12 aastat peale insulti 9% on halb funktsionaalne tulem. Ning kui me paneme sinna halvale veel lisaks juurde kõik surnud patsiendid, siis on ühel patsiendil 4 halb tulem, 12 aastat peale insulti. Eesti näitajad 8 aastat peale insulti näitavad seda, et halb tulem on 45% ning kui arvestada ka surmad sinna sekka, siis on üle pooltel noortel halb tulem 8 aastat pärast insulti põdemist. Insult põhjustab ajus degeneratiivseid muutusi ning kui võrrelda 10 aastat peale seda, kui on patsienti insulti põdenud, võrrelda tema ajupilti patsiendiga, kes samaajalise patsiendiga, kellel ei ole insulti olnud, siis on seal näha sellised degeneratiivsed muutused, mida nimetatakse valgeaine hypertensiivsed kolded, mis väljendavad sellist ajuvanust. Ja me saame öelda, et insulti läbipõdenul on aju 10-20 aasta võrra vanem kui sellel patsiendil, sellel inimesel, kes ei ole insulti põdenud. Samuti on sagedased kognitiivsed häired. Et ühel kolmandikul on 10 aastat peale insulti ikka veel mingid kognitiivsed häired, Ja need on näidatud, et kognitiivse häire kõikides domeenides on olulised muutused võrreldes insuldivaba populatsiooniga. Ja kõik see, nii meeleoluhäired, füüsiline puue kui ka kõik muud need tulemid väljenduvad selles, et insulti läbi põdenud patsiendid on oluliselt kõrgem töötuse määr. Et on näidatud, et see on 2-3 korda kõrgem kui üldpopulatsioonis, ning kui me vaatame veel eraldi alla 45-aastasi mehi, siis nendel on koguni 9 korda see kõrgem kui üldpopulatsioonis. Nii et kokkuvõtteks, noorte ajuinfarkti haigestumus tõuseb vastandina eakate haigestumisele, Ja kahjuks siiamaani ei ole veel teada, mis selle põhjus on, ning selle tõttu on ka raske seda protsessi väga efektiivselt mõjutada. Selge on see, et tuleb mõjutada kõiki riskifaktoreid, aga kas see on piisav ja ainus võimalus, see jääb veel ebaselgeks. Noorte insuldid põhjused on mitmekesisemad ja selle tõttu vajavad nad ka oluliselt laiemat diagnostilist lähenemist kui eakat. Ning insult on äge haigus, aga selle jääkleid jääb inimesi saatma veel pikaks ajaks.
Ja ma lõpuks tahaksin näidata teile ühe video sellest, et insult ei pruugi alati olla nii dramaatiline, et see vahest võib olla ka silmi avav. Tegemist on ühe neuroteadlasega Jill Boltega, kes oma insuldi kogemusest tegi ka raamatu, mis on eesti keelde tõlgitud. Ta oli noor naine, kui ta selle insuldi sai ja see kestab paar minutit, et see on viis, kuidas tänu insuldile tema jõudis sisemise rahuni. Kas see läheb tööle? On the morning of a stroke, I woke up to a pounding pain behind my left eye. And it was the kind of pain, caustic pain, that you get when you bite into ice cream. And it just gripped me, and then it released me. And then it just gripped me, and then it released me. And it was very unusual for me to ever experience any kind of pain, so I thought, okay, I'll just start my normal routine. So I got up and I jumped onto my CardioGlider, which is a full body, full exercise machine. And I'm jamming away on this thing, and I'm realizing that my hands look like primitive claws grasping onto the bar. And I thought, that's very peculiar, and I looked down at my body, and I thought, whoa, I'm a weird looking thing. And it was as though my consciousness had shifted away from my normal perception of reality, where I'm the person on the machine having the experience, to some esoteric space where I'm witnessing myself having. And I looked down at my arm, and I realized that I can no longer define the boundaries of my body. I can't define where I begin and where I end, because the atoms and the molecules of my arm blended with the atoms and molecules of the wall. And all I could detect was this energy. And I'm asking myself, what is wrong with me? What is going on? And in that moment, my left hemisphere brain chatter, went totally silent. Just like someone took a remote control and pushed the mute button, total silence. And at first I was shocked to find myself inside of a silent mind, but then I was immediately captivated by the magnificence of the energy around me. And because I could no longer identify the boundaries of my body, I felt enormous and expansive. I felt at one with all the energy that was, and it was beautiful there. And then all of a sudden, my left hemisphere comes back online, and it says to me, hey, we got a problem, we got to get some help. And I'm going, oh, I got a problem. So it's like, okay, I got a problem. But then I immediately drifted right back out into the consciousness, and I affectionately refer to this space as La La Land. Ma tänan teid. Suur tänu, Siim. Kas kellelgi on küsida? Ma küsin. Aitäh, Siim. Kas ma siiski, et seal oli arvukalt igasuguseid faktoreid, mis võivad põhjustada, aga kas sina oma tööst mingid Eesti spetsiifilist kombinatsiooni või spektrit välja ei oska ikkagi tuua? Noorel insuldi. Just. Ma olen ise kaldunud selle teise ja kolmanda põhjuse poole, et riskifaktorid, enne kõike just need moodsa elustiili riskifaktorid, mida on vähe uuritud, ning lisaks kirjanduses mainitakse ka igasuguseid triggereid, mis ei ole nagu püsivad riskifaktorid, aga mis antud hetkel toimivad, et näiteks selline mitte krooniline alkoholism, aga näiteks rohke lühiajaline alkoholi tarbimine, ka infektsioonid, et tõenäoliselt need võivad olla ka ühed põhjused, mis on selle taga. Ma ütlen vahepeal, et Siim näitas tagasihoidlikud Eesti andmeid, aga need on kõik tema enda kogutud ja tema enda doktoritöö andmed.
need on veel avaldamisel, nii et sellepärast ei olnud viidet sinna pandud. Et sellepärast ei ole sul ilmselt ka lõplikku vastust veel kõikidele asjadele öelda. Ja. Kas on midagi küsida? Aitäh, Siim, suurepärase ettekande eest ja lõpus saab veel ka küsida. Ja järgmine ettekande on meil siis doktor Rael Laugesaarelt, kes räägib meile insultist lastel ja laste insult on ka Raeli doktoritöö teema olnud. Nii et see tundub uskumatu, aga kahjuks tõsi, et ka insulti võivad lapsed jääda. Nii, tere, kallid kolleegid. Mul on väga hea meel olla täna teie ees ja ma tahaksin väga avaldada tänu ja tunnustust korraldajatele, et neil oli meeles, et insult esineb ka lastel. Ja ma tahaksin sissejuhatuseks veel nii palju, et laias laastus insulti lastel jaotatakse vanuse järgi perinataalseks, mis siis toimub sünnituse ajal enne sünnitust, kuu aega pärast sünnitust ning lapse ea insultiks. Täna ma keskendun lapse ea insuldil, ehk siis lastele vanuses 1 kuu kuni 18 aastat, sest see grupp moodustab sarnasema gruppi eelkuudud insulti vormidele. Ja laias laastus lapse ja insult siis jaotub nii nagu täiskasvanutelgi seemiliseks hemoraagiliseks, aga erinevalt täiskasvanutest epidemioloogilistest ja ülevaate uuringutes alati on venoosne insult ka sees, ehk siis sinovenoosne tromboos. Ja tahaksin natuke ja see protsentuaalne jaotus on ka veidi erinev võrreldes täiskasvanutega, et kui kuulsime, et noortel esineb võrreldes eakatega hemoraagilist insulti sagedamini 30%, siis laste puhul esineb hemoraagilist insulti veesagedamini hinnanguliselt 40% patsientidest. Ja sinovenoosne tromboos on kuskil 10% lastest, et see on kõige harvem. Ja et tahaks ka veel rõhutada, et see arteriaalne isseemine, kuna me räägime venoosest isseemist ja arteriaalsest isseemisest, siis laste puhul kasutatakse tihti siis terminit arteriaalne isseemiline insult ajuinfarkti tähenduses. Et see võib olla siis puhas isseemiline, aga sinna võib lisanduda hemoraagia, siis on tegemist hemoraagilise infarktiga, mitte hemoraagilise insuldiga. Ning venoosse insuldi puhul võib ju olla nii, et tegemist on ainult tromboosiga siinuste sees ja ei olegi infarktikollet, aga kui infarktikolle tuleb, siis see enamasti on hemoraagiline, puhast isseemilist infarkti venoosse insuldi korral on harva. Ja et hemoraagiline insult siis hõlmab enda siin nagu täiskasvanutegi puhul intraparenhümaalsest ehk ajusisest hemoraagiat ning spontaanset suparenhümaalset hemoraagiat. Nii epidemioloogia. Seda tabelit ma alustasin doktoritööd tehes ja punane rida siis näitab doktoritöö tulemusi ja käesoleva ettekande jaoks otsisin ka uusi allikaid, aga ma ei leidnud rohkem. Nii et see suhteliselt on selline suhteliselt ülevaatlik tabel, et väga palju muid allikaid nagu kirjanduses ringlemas ei olegi, mis nagu õlmaks täpselt siis neid alagruppe. Ja nagu võime näha, see viimane, ja siin ei ole seda pointerit, et viimane tulp siis võtab insuldi vormid kokku ja välja arvatud siis teine uuring, mis on Prantsusmaal teostatud ja kuidas nad nii sageda see numbri leidsid, ma ei oska kommenteerida, siis üldiselt läbi uuringute on see esmas haigestumus väga sarnane ja ei saa ka öelda, et see oleks nüüd viimasel ajal tõusnud. Ja et hinnanguliselt siis kui meil on laste insulti haigestumus 2,7 uut juhtu aastas 100 000 lapse kohta, siis Eestis võiks olla kuskil 6 uut juhtu aastas ja nii see umbes ka on.
et tõepoolest võrreldes siis täiskasvanute insuldiga on lastel insulti tunduvalt harvem, aga haigus, mis esineb harva, siis ongi probleem, et isiklikke praktilisi kogemusi tekib vähem ja teoreetsed teadmised kuluvadki väga ära. Et tasub aeg-ajalt jällegi meelde tuletada. Kui vaadata veel epidemioloogiat, siis siin tulpdiagrammis on siis ajuinfarktiga lapsed, et ja vanuseline nagu esinemine kõige rohkem esineb, siin on, et esineb insulti esimesel elukuul, ehk siis neonataalne insult, ja lapse insultides siis samuti esimene eluaasta on kõige sagedasem haigestumine. Nii, ja mis on riskifaktorid ja põhjused? Et võrreldes need noorte insuldiga laste insuldi põhjuseid veelgi rohkem, veelgi nagu mitmekesisem. Ja tihti siiski jääb insuldi põhjus teadmata, et see nimekiri võib olla väga-väga pikk ja ma tõin siia nagu olulisemad, mis on ka praktilises elus nagu esile tõusnud. Et ajuinfarkti puhul on kõige sagedasem leid, mis me näeme ajuangiograafiale arteriopaatia, see võib olla fokaalne, mööduva transitoorne arteriopaatia, see võib olla arterite disektsioon, vaskuliit või siis võib-olla on ka geneetiline põhjus. Siis sageli seostatakse infarkti teket ka südameriketega või nende operatiivse raviga. Siis samuti pea- ja kaelapiirkonna infektsioonid või süsteemsed infektsioonid, trauma ja sageli, nagu ütlesin, jääb põhjust teadmata. Siis sinovenoosse tromboosi puhul on iseloomulik, et nende puhul me põhjuse praktiliselt alati leiame. Ja nende puhul on tunduvalt sagedasem kui teiste vormide puhul pärilik trombofiilia esinemissagedus, et tõesti oleme leidnud lapsi faktor 5 mutatsiooniga, protonbeeni mutatsiooniga, antitrombiin 3 defitsiidiga. Ja siis samuti omandatud trombofiiliaga, protonpootise seisundiga, näiteks nagu nefrootiline sündroom ning viimane haigusjuht, tema põhihaiguseks oli paroksüstmaalne öine hemoglobinuuria. Nii, siis iseloomulikud on ka pea- ja kaelapiirkonna infektsioonid, näiteks mastoidiit ning ka trauma ja aneemia. Hemoraagilise insuldi põhjuseks on siis intratserebraalse korral arteriovenoosne malformatsioon, subparentaalse puhul aneurüsm rohkem. Nagu kuulsime, siis laste puhul on see hüübimishäirete osakaal suurem ning siis samuti süsteemsed haigused, näiteks üks laps nefriitise sündroomiga sai ajuhemoraagia. Ja samuti siin grupis ja ka ligipootel jääb põhjust teadmata, et tulebki võib-olla neid ajuangiograafilisi uuringuid korrata. Ja räägin ka ühe slaidi peal täpsemalt sellest fokaalsest cerebraalsest arteriopaatiast. Selle nimetus on juba kohmakas, tuleks võib-olla mõelda mõni parem termin. Aga põhimõte on selles, et infarkti põdenud lastel näeme fokaalseid stenoose, keskmise ajuarteri alguskohal või siis sisemise unearteri distaalses osas, et kahjuks ma ei saa nagu näidata, aga et paremal pool on seal kitsamad alad. Ja põhjus on teadmata, seostatakse, et see võib olla seotud nagu vesile kutsutud sellisest latentsest infektsioonist, ja on leitud seos tuulerõugetega, et kui laps on viimase 12 kuu jooksul põdenud tuulerõugeid, siis võib see öelda, et tegemist on tuulerõugetust tingitud arteriopaatiaga. Ja iseloomelik on, et see ei progresseeru, ta võib progresseeruda esimese 3 kuu jooksul, aga ta hiljem siis stabiliseeru või möödub päriselt. Ja iseloomelik on, et sellise arterite leiukorral esineb basaaltuumades kahjustus. Ja 2015. aastase Korufeede poolt ilmutatud artiklis rõhutati ka arteriopaatiate geneetilisi põhjusi. Ja ma arvan, see on see suund, kuhu me võiksime siis edasi liikuda, et lastel uurida ka geenipaneele.
Siis sümptomaatika. Võrreldes täiskasvanutega on laste insulti haigestudes üldsümptomeid sagedamini ja on ka kirjeldatud, et epileptilisi hoogusid on sagedamini. Ja tajuinfarkti puhul on iseloomulik, et on fokaalsed sümptomaatika on esiplaanil, hemoraagise ja siinustromboosi puhul rohkem üldsümptomaatika ja siinustromboosi puhul võivad sümptomiteks olla ka peavalu ja oksendamine ainult. Ja on ka leitud, et ühes uuringus leiti, et 13% lastest leiti siinustromboos juhuslikult, ehk siis ta võib kulgeda ka asümptomaatiliselt. Ja diagnoosimiseks, et kuldstandard on aju MRT uuring, et me saame kiire vastuse, difusioonirestriktsioon juba ilmneb minutitega. Ja kui varem oli miinuseks, et see ei näita hästi hemoraagia, et siis on nüüd ka hemoraagia tundlik sekventsid olemas. Saame teha ka ilma kontrastainete angiograafia, aga selle miinus on see, et praktilises elus ei ole ta 24-7 kätte saadav ning väiksemate lastel on kuni 5-6 aastat nad ei tee seda uuringut ilma narkoosita. Aga selleks, et narkoosi teha, siis peab olema lapsele 4-6 tundi söömata, nii et see kõik nagu komplitseerib kiiret uurimist. Ja kui rääkida ravist, siis kui on trombolüüs ja trombektoomia nüüd täiskasvanud insuldiravis ja muutunud tõesti igapäevaseks ja hästi sisse juurdinud ravimeetoditeks, siis selle peale on mõeldud ka laste insuldi puhul. Ametlikult hetkel ei ole trombolüüs ega trombektoomia laste insuldi ravis tõenduspõhine, et laste puhul, kuna laste insulti on vähe ja tegemist on lastega, siis on ka natuke ebaeetiline ja natuke raske neid case control studiesid teha. Aga julged pealehakkajad on siiski lastele trombolüüsi ja trombektoomiat teinud ja neid juhtumeid kirjeldanud ja enamasti praktiliselt eranditult on trombolüüsi trombektoomia olnud ohutu ja efektiivne. Ja rahvusvaheliselt 22 keskuse vahel alustati uuringud, mille eesmärgiks oli uurida trombolüüs ravi efektiivsust ja ohutust laste insuldi korral, aga see uuring katkestati väheste juhtude tõttu, et oli 99 uuritavat kogutud, kes üks siis nagu kvalifitseerus trombolüüs raviks, et põhjuseks võib olid liiga ranged ka need kriteeriumid, aga selle rahvusvahelise uuringu positiivne mõju oli see, et need 22 keskust ehitasid endal üles laste insuldi kiire diagnoosimise nagu rajad ja ka protokolli ja seda saame kasutada. Et kui siis me trombolüüsi trombektoomiat ei tee ja kui ka teeme, siis jätkatakse edasi antikokulanti antitopootse raviga, et olenevata põhjuselt 7 päeva madalmolekulaane hepariin ja edasine ravi siis vastavalt etioloogiale, et kas jätkatakse antikokulant raviga või siis aspiriiniga. Ja et näiteks see fokaalne tserebraalne arteriopaatia, selle puhul on eelistatud aspiriinravi ja praegu käivad ka uuringud, et kuna on siin infektsiooni genees olemas, et äkki on ka hormoonravi näidustatud. Ja kui me kuulsime, et noorte insuldi sotsiomajanduslike efekt on oluline, siis seda enam on see lapsel, et kui väga suur erinevus on, et kui 4-aastane saab sügava hemipareesi või kogu elu sellega elama versus siis eakas patsient, siis tegelikult arsti mõte ja süda ütleb, et me tahaksid neid patsiente aidata ja kui trombolüüs on efektiivne, et siis tahaks neile trombolüüsi teha.
ja sellega seoses siis 2016. aasta kevadel sai kokku lepitud siis laste insuldi käsitlus Tartu Ülikooli kliinikumis. Ja põhimõte on selles, et insuldikahtlane patsient kiirab ei tooda ta üldse laste kliinikusse, vaid viib otse EMO-sse. Ja kui patsienti vanema pöörduvad ise lapsega laste kliinikusse, siis laste kliiniku valvearst ei hakka üldse last läbi vaatamagi, vaid saadab kohe EMO-sse. See ajaline faktor tuleb üle vaadata, sest tombektoomet saab teha kauem. Nii. Ja leppisime kokku, et esmaseks neuroradioloogiliseks uuringuks, siis juhul kui patsient on trombolüüsi aknas, on kompuuteruuring peas, mida saab teha ilma narkoosita, kiiresti ja kindlasti sinna juurde ka angiograafia pea- ja kaelaarteritest ning ka venograafia sinustromboosi väljalülitamiseks. Aga kui nüüd laps saabub hiljem ja me tahaksime ikkagi teada, kas tal on ajuinfarkt või mitte, siis esimese 24 tunni kompuuteruuring võib olla korras. Aga me ei tea, kas siis sellisel lapsel alustada antikoagulantraviga või mitte, siis oleks sellisel juhul näidustatud esmasuuringuna siiski magnetresonantse tomograafia uuring. Ja radioloogakliinik on öelnud, et päevasel ajal nad võtavad insuldikahtlase lapse erakorralisena vahele. Ja veel üheks lisavariandiks võimaluseks on, kui on kompuuter korras ja me ei ole kindlad infarkti diagnoosis, teha kiire aju MRT uuring, peaasjalt, et saaks tehtud siis difusiooni sekventsid ning T2, mis võtab kokku 6 minutit, seda saame teha ka ilma narkoosis ja viimasel insuldi kahtlasel patsiendil, kellel küll diagnoosi kinnitunud, me selle uuringuga edukalt tegime. Nii. Ja siin oli see allikas näitas, et see kiire MRT uuring on väga diagnostilise väärtusega, sest ta näitab difusiooni restriktsiooni kiiresti ära. Nii ja lastel siis trombolüüsi ravi kriteeriumid on suhteliselt sarnased nagu täiskasvanutelgi. Oleme kokku leppinud, et laps peab olema vähemalt 2 aastat vana ja nüüd erinevalt täiskasvanutest peab olema tõestus, mingi muutus ajuveresoontes siis sobival poolel ja sobiva varustusalal, et vähemalt, et oleks stenoos või oklusioon. Ja kui on ajukompuuter korras ja ajuveresooned on korras, et siis võikski teha selle kiire magnetuuringu sinna juurde, et oleks kindel infarkti diagnoosis. Kuna trombolüüsravi ei ole veel tõenduspõhine, siis nagu igaks juhuks ei hakkaks trombolüüsi tegema, vaid ainult siis, kui oleme diagnoosis kindlad. Ja sellepärast, et veel võrreldes täiskasvanute eaga on lapse eas need insuldi mimikud, ma ei leidnud paremat eestikeelset vastet, et siis sarnaseid haigusi, mis võivad siis kulgeda insuldi sarnaselt alguses esimestel tundidel esimesel päeval, et neid on rohkem. Ja siin on tehtud üks väga kena uuring, kus siis samuti siis selle eelpool mainitud katkestatud uuringu raames tegeleti siis lastega insuldikahtlased lapsed, et neid menetleti kõiki kui võimalike trombolüüsi patsiente. Ja siis selle uuringu perioodil uuriti 100 last, kellel kinnitus insuldidiagnoos 25 ehk veerandil ja siis ajuinfarkti ehk isemise insuldidiagnoosis ainult 17 lapsel, et selles mõttes me peame sellega arvestama, et kõik hemipareesi ja kõnehäirega ja muude sümptomitega lapsed ei pea olema tingimata insuldiga, aga me need ikkagi käsitleksime alguses kui insuldilast, aga diagnoos tuleb kinnitada enne trombolüüsi tegemist. Ja peamised siin suldi mimikud on võimalik transitoorne isemine, takk, migreeniga, kaastav hemipleegia ning epilepsiahoo järgne hemipareis. Ja
Tartus on kahele lapsele tehtud ka edukalt trombektoomia. Mõlemal lapsel oli tegemist basilaartromboosiga, see oli selline elupäästev ja kaugtulemust päästev protseduur. Ja tõesti olid edukad ja mõlemad lapsed paranesid ja jäi järge kerge defitsiit. Et siin on vasakpoolsel pildil on näha basilaartromboos ei kontrasteeru ja paremal pildil on olemas basilaararter. Ja nüüd siinustromboosi raviks ei ole trombolyüs ja trombektoomia näidustatud, vaid on antikoagulant ravile kõik need lapsed ja olenevalt siis põhjusest sõltub antikoagulant ravi kestus. Kas oli tegemist mööduva põhjusega või siis püsiva põhjusega, et vajadusel jääb ka eluaegseks antikoagulant ravile, näiteks kui on tegemist päriliku antitrombiin 3 defitsiidiga. Ja paar slaidi ka kaugtulemuse kohta, et on välja töötatud spetsiifiline kaugtulemuse mõõdik, pediatric stroke outcome measure, mille positiivne külg on see, et siia on haaratud siis nii motoorikahäire kui ka kõne kui ka kognitiivsed häired. Ja siis kaugtulemust ei ole kahjuks veel jõudnud ise lapse insuldi puhul kokku võtta, aga kirjanduse andmetel siis hemoraagilise insuldi puhul on suremus kõige suurem ja jääkleid defitsiit on siis ajuinfarkti puhul kõige suurem. Ja peab seda kindlasti ütlema, et üldiselt insuldiga lapsed paranevad paremini kergem jääkleiuga kui täiskasvanud. Suur tänu teile, et rahvusvaheliselt on välja töötatud väga palju erinevaid kampaaniaid, et suurendada teadlikkust insuldist lastel ja ma arvan ka meil Eestis tasub teadlikkust ikka aina suurendada. Aitäh teile! Suurepärase ettekande eest. Kas kellelgi on küsida midagi Raeli käest? Ma ei näe ühtegi kätt, aga ma ise küsiks sinu käest siiski ühe küsimuse, et kui me teame, et ja ka enne sai mainitud, et pärast noore ja insulti on vaja ikkagi ravimeid tarvitada sekundaarseks preventsiooniks, kuidas see lastega siis on, et pikk elu ees ja kas tõesti aspiriin ja statiin? Statiinidest ma ei ole tõesti kuulnud lapse insuldi puhul. Aspiriinraviga on kokku lepitud 2 aastat. See on suhteliselt võib-olla kõhust võetud siiani, aga eks tulemused näitavad, kas see on efektiivne, aga 2 aastat on kokku lepitud. Ja siis antikoagulantravi siis tõesti olenevalt etioloogiast see pikkus. Ja kuidas see kordumise risk on edaspidises elus, et nii noores eas juba on üks insult? Kordumise risk on kuskil 3% ajuinfarkti korral ja see on pigem selline lähiaastate teema. Sellepärast ongi, et ei pea olema nii eluaegne see ravi, aga oleneb jällegi etioloogiast. Võib-olla ei ole ka uuringuid. Absoluutselt, jah. Need on üksikud uuringud, mis on protsendi välja toonud. Suur tänu veel kord. Ja nüüd on väike kohvipaus ja järgmine kohtume 13.50, kus lähme siis edasi sessiooniga.